Emina. Sinoć, kad se vratih iz topla hamama, prođe pokraj bašte staroga imama. Kad tamo u bašti, u hladu jasmina, s ibrikom u ruci stajaše Emina. Ja kakva je pusta, tako mi imana, stidje ne bi bilo da je kod sultana. Pa još kada šeće i plećima kreće, ni hodžin mi zapis više pomoć neće. Ja joj nazva selam, al moga mi dina nešće ni da čuje lijepa Emina. No u srebreni brik zahitila vode, pa po bašti đule zalijevati ode. S grana vjetar dunu, pa niz pleći puste, rasplete joj one pletenice guste. Zamirisa kosa ko zumbuli plavi, a meni se krenu pururet u glavi. Malo ne posrnuh mojega mi dina, no meni ne dođe lijepa Emina. Samo me jednom pogledala mrko, niti haje alčak što za njome crko.